Mie mwo keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso kohn Pohnpei, wauneki Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oaralap en sapwellimatail rongen rahnwet iei perian ehu me patohwan kasikidi nan Bakersfield, California. Rohng sang palien rohng en KTET California ni September 23 en pahr 2019, kasalehda me palien Kern County Coroner patohwan diaradahr me perian ehu patohwan kasikidier ni menseng en September 23 en pahr 2019. Perian wet iei Lois Abraham, sounpar 34, oh Carlos Abraham, sounpar 20. Kasikidi wet patohwan wiawi ni Santa Fe Apartment nan Central en Bakersfield. Report pil doula kasalehda me Lois Abraham patohwan tungoalenki seri silimen, emen sounpar 6, emen sounpar 8, oh emen sounpar 10. Irail seri pwukat koaros patohwan ni ansouo ahpw sohte iang alehdi kahpwal en kasik wet. Nan wiepen doadoahk sapwung wet palien police en Bakersfield patohwan koledier dahresehr Morris Matuado Kilimede me sounpar 39 pwehki ih me wia doadoahk sapwung wet, oh patohwan dipwikidahr dihp riau me iei dipen mwersuwed de kamaramas. Kilimede patohwan tungoalenkidahr dihp tohto nan Kern County me duwehte wiawi suwed de aklemei oh kauwehla koasoandi en mwoalen kopwung oh kowe onopek en peneinei, nin duwen me sansal sang nan report en palien mwoalen kopwung. Maing ko, iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.